ini ka po ni. Sa videong ini, mahihiling ang naging kamugtakan kan sarong delivery close van matapos na mabagsakan ng puuning akasya sa barangay Paolbo, Calabanga, Camarines Sur. Pasado alas 4:30 nin hapon, kasudma Nobyembre 13. Matapos ang 2 oras na clearing operation, sa mga litratong ini, mahihiling na ang winalat na danyos kan insidente, kung sain pasaan windshield asin haros marangka ang inuta na porsyon kan van. Sigun kay Police Staff Sergeant RJ Andal kang Calabanga Municipal Police Station, antes mangyari ang insidente, ma-deliver kutaan van ka mga pangargam feed sa barangay Mangguring kan parehong banwaan. Dugang pa niya, saro sa pigihiling nindang kausa kang pagbagsak ang akasya, iyo ang pigpapatrabahong drainage sa lugar. Idugang paan makukusog na pag-uran kan mismong aldaw kang insidente. May kalot sa side po mismo katong kahoy, and siguro dahil na rin po sa nagparauran, naglumoy po si daga sa side po katong tig sa kalot. Malas na marita saktong maray si pagtumba niya sakto po sa may part kan driver and sa karga po niya mga feed. Maswerte naman na minor injury sa nan sinapo kan 59 anyos na driver kang van na si Alvin Cudilla, asing kampaynante kay ni natulos man ipigdalagan sa Bicol Medical Center sa Naga City. Po, driver and ano man lang po, si Paninante po, nakalukto man din po agad, kaya maya man pong mara. Si driver man lang po ang dahil nakaluwas agad. Pagirumdom kan PNP, nganing maibitaran ng mga siring na insidente sa tinampo, mas maray na magpasiguro ang mga motorista, maging rigmat urog na kung daay kabisado ang lugar. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.